dari To Aqeela, love the gorgeous, wonderful, incredible, you happy birthday. From Kacepi, Mohan dan Shania. Yay! Thank you. Tapi gue ekspor banget. Ini dari Tante Ranie, terima kasih. Ini ada earrings, yes, di dalamnya, dan juga kalung. City Girl dari Kimi dan Ale. Happy birthday City Girl katanya. Mau dibawa ke barat nanti.